Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-euq yaerdawq nae bi bosav lef-eu laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 29 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yeqsur heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Nawmaf-aq, yaerbof-anr khawf, Miqyaer-euq baoq-anr khawf maqsiq nya-eu mirnae yawlaeq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, Sanqpaq Yeqsur heugar aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu dawq ngaeq-euq mae. Nawmaf yaerbof-anr maqsiq nya-eu mirnae yawlaeq mae laer aer-eu mae. Miqyaer-euq yaerbof-anr maqsiq nya-eu-aq, laeq-ir nya-eu nga laer heugar mawrlar-euq mae. Tsawrhaqzaq tiqghaq-eu lafkhoer yaerdawq byov-ir nar-aq, shuqshaq-eu jeq keuvle-eu mae. Nawr Miqyaer-euq yaerdawq-anr siqnya-eu-aq, nawq-anr Miqyaer-euq yaerdawq naeq-aer bitsaq-awr, nawq-anr jaqmyawf myawflar-eu jeq-anr nae bibuq ir-eu mae. Teubaqda mirnae, yaerdawq-anr aqmyanluf dzardziv dziv-eu-aq, nawq-eu daefzir lafkhoer nae aryaer huiqdui dui-eu mae. Miqyaer-euq yaerdawq-aq, Miqyaer nae bawrtsanq bawrdanr-anr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maqnav kaqmur bidzaq-euq gar nae sheucaev nya-eu mae. Nishawq ngae nan keuvni taqyur uiqtaq laer Miqyaer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Aqyawf nanyawf-eu gharduq taef-aer yaghov taq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 35 lafkhoer, Ngar-aq daef-eu jeq bif-eu kaqmur ma laer ngaeq ngae, aqyawf nafdui dui-eu jeq panmaeq naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq mqtav pawnae oe-euq aqdir pyeuf-eu kaqmur mae. Tsawrhaqzaq-euq saflar-anr daef-eu ircuf bidawr nya-eu mae. Miqyaer-euq yaerdawq-aq, nawq-eu saflar-euq dzar mae. Nawr yawqnan navluf yadzaq-eu mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, Miqyaer Yawrsuv deuvma 1 deuvzaq 8 lafkhoer aqdui-anr heulof-aer aertaq-euq mae. Ngaq-euq zanrdawq khofdawq-eu sanqbof heu nawmaf-euq khaqmae-anr nae taqbi kaq-ir. Aerkhawf, uqcif nanghanr maqtsaevler ni dzardziv dziv-awq. Dzardziv dziv-eu jeq-aq, ghaqler-eu gharduq Kalizaq-eu daefzir lafkhoer nae aryaer huiqdui dui-eu jeq mae. Nawr dzeurlaf ngae, nawq nae tanqpuq haw-euq yaerbof-anr taef-aer maqghoe nya-a. Nawq-eu saflar paw huiqlar manrlar-eu jeq-aq, nawr yaerbof naeq-aer aryamq ymq gar nae ir-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq yaerbof maqgui ni uqduq tanqnymr-anr maqir ni ghae nar-aq, aqyawf ghaq baq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf yaerbof gui-awr jan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer aryamq ymq nar-aq, aqyawf saflar paw beurlar-awr, ghaqkhav lar-awr, naef saqdaq-eu jaqmyawf-anr lavcoeq nya-eu mae. Teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw-euq yawfjir lafkhoer tsofcaf taq-awq. Aqmyanluf Miqyaer-euq yaerdawq maeq gar hageuf-awr, Kalizaq armur naeq-aer aryamq ymq-eu uqtaf, aqmyanluf yaerbof-anr dzardziv dziv-awq. Khoernar-aq, nawq-eu saflar huiqlar manrlar-eu mae. Nawr guiqlanq yawdzanr lafkhoer, jan-eu lafkhoer, hawr-eu yawshaef khanqsaer lafkhoer huiqlar manrlar-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu yaerdawq ngamaf-euq saflar-anr bosav naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf aqmyanluf yaerdawq-anr laqkhaq caer-awr dzardziv dziv-eu ma. Miqyaer-euq yaerdawq ngamaf-anr zaqsiq tsawrganr nae garma sheuqghae-awr, ngamaf-euq nuijan lanqlar-eu uqtaf, ngamaf-anr yawqjeq navluf bi ghaqler-eu mae. Ngamaf-aq aqmyanluf Miqyaer-euq yawshaef hawr-eu baoq lafkhoer nae yawdaef daef-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui yaerdawq-anr maqsiq nya nar-aq, laeq-ir nya mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui Miqyaer-euq yaerdawq-anr siqnya-eu-aq, Kalizaq-eu daefzir lafkhoer nae aryaer huiqdui dui-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui yaerbof maqgui ni jan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer aryamq maqzmq-ir nar-aq, aqdui saflar ghaq baq ir-eu mae. Aerkhawf aqdui yaerbof gui-awr nae aqdui jan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer aryamq zmq ir ngae tiqjawr, aqdui saflar paw huiqlar manrlar-awr, aqdui naef saqdaq jaqmyawf myawflar-awr, murjur jurlar-eu jeq-anr bae ghaqler nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawq-eu lafkhoer Miqyaer-euq yaerdawq byanluf-awr nae, nawr ghaq tiqnan shar-ir tiqnan khavlar luf-eu mirnae mae. Teumirnae Miqyaer-euq yaerdawq naeq-aer tsofcaf taq-awq. Yawqghaq navluf khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.